What's up, my people? I'm still Kevin Ikeduba, a Nollywood actor. I found out lately say, man, say problem no dey Nollywood again. People no dey quarrel, people no dey fight. And all those things at times no dey make the industry sweet. We be entertainers, fight supposed to dey dey, problem supposed to dey dey once once. Make everywhere dey shake, just like countries. So based on this, you see this guy dey my back. One guy dey my back. This guy wey dem dey call Don Brimo, abi na wetin dem dey call am. I go break him head. I go break him head for this set. So because I don break him head, una know say I don talk am before I break am. I feel like fighting and I want to fight him. Kevin Mate, since yesterday night, I dey look for my trouble. You wan break my head? No, no, you wan break my head, you wan break my head. Okay, now, make I tell you, I ready for you. If you break my head this morning, if I no break your head join, I be say no be me, be Don Brimo. Why I go break my head? Wetin I do you? Don Brimo, which hand you want to break my head? But when that time reach, I go see am. Which hand you, no, just show which hand you want to break my head? I no get hand. Eh? I no get hand. Don Brimo. Why I go break my head? To all lovers of Yesterday night, you wan break this my head. To all lovers of Don Brimo. You wan break my head. All lovers of Don Brimo, stay tuned. Stay tuned. Na season film. Eh? Una just dey donate. Una just dey donate money, una take go repair head. Kevin, he talk. See, see, all of us na friends. No dey lie give ourselves. Everybody get deepest secret. We suppose to tell ourselves truth. Wetin be your deepest secret? The problem be say anything wey I talk here, na here e remain. Yes, now. Nobody go hear o. But boy, make I clear you, eh? As you dey see me so, eh? Na me kill Dele Giwa. But anybody no know. Coded. As you dey see me so, eh? Na me kill Abiola o. MKO. Na me kill Simbi. See, e get some things wey I... Na secret. Are you okay with that? Abeg, make anybody no hear o. Secret na secret o, abeg o. Na dey hear your own. Yes, sir. Dey close go. You don knack them. Omo, your secret big o. Once in a while, don waka like this. Dey waka inside. Bam! Is that your house help? Na you try. Abeg, abeg, na secret o. Abeg, you know say my own deep. No, na secret. My own na secret. So wetin be your own now? See, eh, problem say the only secret wey me I get be say, okay, I no sabi keep secret. Eh, anything wey I hear like this or wey my eye see, everybody go know. Eh? I no know why I get that problem. Like wetin? Anything wey my eye see or wey my ear hear like this, everybody go know. Na be my deepest. Wetin happen to wetin we tell you now? Like the one wey I tell you, wey I talk here. Na him I dey talk. You go tell people. You dey talk wetin? You no understand? You go tell people. You dey play am. This thing wey we talk now, you go tell people. You go tell people. Shebi we dey tell ourselves. Say na your own secret be that. Na my secret. Olórí burúkú ni ẹ. Olórí burúkú. Why you no talk your own secret first? Na make me dey tell una. Why you come talk your own secret last now? Why you dey do like this now? Na make me dey tell una now. Wetin I fit do about it? Your own no be secret. This one no be secret now. Everybody don hear wetin una. This one na akoba, abeg. Ah.